Tahan Channel panin ah tuni April kha ni 2 ni nitak in ah leitung thupiang tuamtuam pawlkhat gen dingin ah hong ngaihsun ing. In tu laitak pen Israel te i Passover holidays kici in ah Paisan pawi tawh kisai a zum kha hun sung teng hi. Tua sung teng ah Israel te Iran lamte in a na kapna ahi zong, Israel lamte in Iran te a na kapna ahi zong, tua Middle East buaina tawh kisai Donald Trump i thugennate le NATO te tawh kisai Donald Trump i comment a piaknate tawh kisai ahi zongin ah thupiang pawlkhat gen to dingin ah hong ngaihsun ing. A masa in ah zani in ah Tahan Channel Super Thanks hong pia Cin Kap Lian US panin ah, amah in ah dollar 5 nih vei hong khak ahih manin ah, itna letsong hong pia Cin Kap Lian tungah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna hong pulak ing. Tua ciang Mung Hat Zaw in zong zani in ah Australia panin ah Australia dollar 8 Super Thanks in hong pia ahih manin ah lungdam mahmah ing. Nang Dal in zong zani ahi zongin ah, tuni ahi zongin ah Australia dollar 2 ta Super Thanks in ah hong pia toto ahih manin ah, Nang Dal tungah zong ka lungdam mahmah hi. Super Thanks hong pia mikim ahi zongin ah, member hong joinsak mikim ahi zongin lungdamna hong pulak ing. Topa nasepna masuan maban bang kimciat ah sum le pai a hauhna thupha tawh ahi zongin, cidamna tawh ahi zongin ah, innkuan nopna thupha tawh ahi zongin a zah tampi in hong thuk kik ta hen. In the interim of And they're also feeling a lot safer. What is the plan to bring them back down? All I have to do is leave Iran, and we'll be doing that very soon, and they'll become tumbling down. US te le Iran te hong kido pen tu-in ah kal ngana sungah hong lut to in ah, Donald Trump in Venezuela style ci ni, Venezuela a va do dan a va do pak ziau dingin Iran te i ballistic missile lotna phualpi teng kapzan dingin, nuclear teng susia dingin ci a hanciam pak pen hong ol lo, kal nga sung hong tung ta. Kal ngana sung dong hong tung cih zong pen a buaihuai hi nai lo. Bang hun ciang kizo siang ding cih a kigen thei lo dinmun a om. US te le Israel ten target mun tampi kap napi in ah, Iran te uranium kisusia hi ci ahi zong, regime change ahi zong, ballistic missile lawn thei nawn lo hi, drone bawl thei nawn lo hi cih dinmun dongah tun zo lo dinmun a hong om takteh Venezuela style pen Donald Trump in a zang thei lo hong suak. In hit hard, nasia taka Iran pen kap ding. Big pressure. Kumpi a kikhelna nga, kilemna bawlna ahi phial zong pressure nakpi a pia ding. Push alliance, mate ama kibel pawlpihte tua Iran galah hong pa theihna nga tawsawn ding. Tua dan a hanciam in ah ahi zong tu dong ciang hong piang lo hi. US te i tu laitak a kumpi sunga thuvaihawm i cih khempeuh in bel Donald Trump i cih bangbang he he aw aw a ci to ziauziau uh hi in ah, Marco Rubio te ahi zongin ah, Pete Hegseth te khawng ahi phial zong, Pete Scott te ahi phial zong, Donald Trump i cih bangbang he a ci lian hi in, tua gal pen Europe ten la dopih lo, NATO ten la dopih lo in, Donald Trump in la galkap tampi puakpuak te ahi napi in, ahi zong ama kam tawh kal nih kal thum sunga gal kilem ding hi cih tawh kisai hong gen to hi. In a masa in ah April kha ni 1 ni pan kipan April kha ni 8 ni dong pen Israel te i Paisan pawi zum kha hun hi in ah, Israel te a dinga Paisan pawi pen thupi mahmah. In Lai Siangtho sungah zong theihsak hang in ah, Paisan pawi a bawl lo mi peuhmah ama i mipihte lak panin ah kihemkhia ding, cih ciang kithat ding cih zah donga mate Moses i thupiakna sung a om Paisan pawi zum kha hun sung teng hi. April kha ni 1 ni in ah Iran ten Israel gam ballistic 10 val tawh na na kap in ah, hih report te i hong genna ah, The beginning of the Jewish holiday of Passover, with a huge missile barrage when that holiday begins at sunset tonight. Today, a dozen mate, mi 20 tungsiah, mi 29 kimin liamna ngah hi cin kigen hi. Iran te a kap dan pen nungin zong tawm khat gen hang in ah, kap khat a ballistic missile tang 10 tawh kap tua dan zang nawn lo. Kap khat a tang khat tawh kap, tua ciang a kik ciang tua zawh nai khat khit ciang tang khat tawh kap, tua dan a kap in, tua Iran ten hong kap ei cih cianga Israel gam sunga patau kohna ham ngeingai in, mite pen nasem kim lai leinuai a tuaksuk, an ne ding kim lai pen amau ngeingai cianga lau aih cianga a buknate hua tai. Tua dana nuntakna a nawngkai gawp khom dinga Iran ten tua dana kap tengtung. Nidang lai hi leh bel kap khata kap in thautang teng a puak khap khit ciang tua i kei leh thautang kapkhia dingte in a kapkhiat dingte suakta taka na sem kik thei. Tua pen a laklawh hunpi khat a tua dana kapto zel in ah Israel te a dinga buaina tawmkhat a na piang ahi hi. After the sun rose, the Iranian missile launchers were certainly very busy. At least five strikes aimed here at Tel Aviv itself. More than two dozen people injured, one of them an 11-year-old girl who we understand at this point. April kha ni 2 ni tuni zingsangin zong Iran lamte le Hezbollah lamten Israel gam sung ballistic missile te mah tawh na na kap in ah, tua April ni 2 ni zingsanga bel a thu kigen cian nai kei in Israel ten a tamzaw kapkhia thei hi cin kigen hi. Israel te zongin Iran te i, hih Iran te i uranium om ding hi cia upmawhna uh Jad cih galpawl khat na na om leuleu in ah, tua sung Israel ten kap in ah, April kha ni 1 ni le April kha ni 2 ni sung tenga Israel te Iran gam sung a kap pen mun 400 val kap ding hi cin kigen hi. Ahi zongin ah Iran lamte na genna le hih IAEA lamte na genna ah uranium leaks, tua Iran te uranium kitapkhapna piang lo hi cin kigen hi. Iran te uranium pen i gensa hi in ah kilogram 440 kim ding tua nei ding hi ci a kingaihsun ahi ve. A gihna, tua le kilogram 440 cih pen a phakin bang cia pha ding hiam? Gentehna in sik bang hi le tawi khat ciang neu mahmah mate, tua lo puan bang hi le tawi khat ciang gol mahmah. Hih uranium kg 440 pen bang cia pha ding hiam cih theih nop leh buckets, two buckets tui, tui khaina phelkhai maw, tuate dim nih tawh kikim. A lita in gen le hang lita 23, lita thawl, tui siangtho thawlte tua dan 23 cia bek a pha hi in ah, Iran ten mun khat lian a tua teng lom koih dinga zong ki-um nawn lo. Hih lam a lita 2, hua lam a lita 2, hua lam a lita 2 ci ahi zong mate, lita 23 pen mun khempeuh ah khen kawikawi dinga kingaihsun in, US te le Israel ten hih mun ah om in ci ahi ci a kap hanga tu dong pen uranium leak piang khe nai lo. Tua pen a buaina lianpi hi. Nidang lai-a Soviet Union hong kitap tungin zong a kitap ma huna Soviet Union in nuclear uranium tua dan a bawl pawlkhat om ahi ve. Tua pen amau Russia ten nasia taka bawl in ah concrete tawh tua inn lam dana maw, ta inn lam dana pi thum a sah cih dana mate, singkuang banga concrete pen deihtak a khauh pena, cauhtui lawng ci ziau ni, ei Kawlgam lama zat danin cauhtui lawngin cement tawh deihtak bawl siaset in tua sunga uranium themno khat pen koih. Tua dan a kalhcip bikbek uh hi in ah, tua Iran te zongin amau uranium pen a lei sung bek a koih lo dingin a lei sung nangawn ah concrete tawh bangzah a sah a dal ding cih pen kigen thei lo. Tua ni gen nopna a van la neu no cik khat, Israel ten mun 400 bang kap, nai 40 le nai 8 sunga, ahi zonga uranium pen tu dong kisia hi cih a pian nang a haksatna maw, a phacia le a sai i theihtheih nanga a gen hi hang. Tua hin Israel ten a genna bel, gal kidona pen 50% i tungsiah kitung khin ta hi. Khawl kik ding hi thei lo hi ci a gen hi. Tua ciangin ah Israel ten April kha ni 1 ni-in ah Lebanon lam Beirut khuapi mah zong na na kap in ah Lebanon te i chief commander cin gal tawh kisai thuvaihawmpipa Ismail Hasman, Ismail Hashem a kicipa kikap lum zo hi. Tua pen Israel te a dingin ah gualzawhna lianpi hi cin na na tangko hi. Leilam hi ta leh huihlak galdona tawh hi ta leh nasia taka Lebanon gam sung a nawkna ah Hezbollah makaipipa April kha ni 1 ni-in kap lum zo a, Israel lamten si hi cih gen, Lebanon lamten si hi cih gen ahih manin ah Hezbollah te makai lianpipa khat a si hi. Israel te le US te i nasep dan bel hih gal sunga makaipipa khat kikap lum zo hi leh hih galten ong surrender ding hi cih pian ngaihsutna hin. Hih dan e channel pan kei upmawhna zong ka gen hin. Tua bel ahi lo ding hi ci a ken a ngaihsutsak hi. Galkap ulianpi khat a bei leh khat in a panmun ong luah veve ding hi in. Lungsim kikhelna a piang kei buang leh thatang hatna in surrender sak zo lo ding hi. A gal lam ahi lo ei mimal nuntakna panin gen leng zong i pa i pu a om kei leh i pan innkuan vaihawm kul, i pa a om kei leh innkuan sua khat teitei in vaihawm kul. Ken bangmah hih thei lo ka hih ciang kei Gina lo ka i ciang cih thei om lo mate. Vaihawm ding khat a om kei leh khat in a lo thei lo a sep veve a kul hi in. Tua pen Israel ten a makai teng a sawmlup hanga a Hezbollah kipawl limlim a beisak kei buang leh makai sawmlup tawh gal pen veng pak lo ding dinmun a om hi. Ahi zong bangmah ahi zongin ah April kha ni 1 ni-in Hezbollah makaipipa na na nuai lum thei ahih manin ah Israel te a dingin ah lawhcinna khat hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah April kha ni 1 ni pen Houthi te zongin Israel gam na na kap hi. Houthi migilo kipawlten pen March kha 28 ni-a Israel te ka do uh hi ci-a ong tangko hi in ah March kha 28 ni panin ah April kha ni 2 ni dongin gen lehang third wave thum vei Israel gam sungah na kapna hi. March kha 28 in khat vei, March kha 30 ni pawlin khat vei le April kha ni 1 ni-in ah Houthi ten Israel gam sung na kap in ah Houthi te kapna bel Israel ten zaza a kikap khia siang thei hi. Bangmah liamna om lo, kisiatna piang lo hi ci-in a na gen hi. Israel lamten Houthi pen nidangin zamen ah leng cicai a bom khia a na kap zalzen hi in, tua gal sungah Israel te tawl kisa pian hiam, front line tamsa pian hiam thei lo, Houthi lam pen Israel ten a thukna tu ciang kigen nai lo hi. Israel ten tua laitak a kap pen amau tawh kido limlim pen Hamas te, Syria te, Lebanon te, Iran te, tua ciang zamen tua Houthi te tua dana front line nga bang mai ngat a om laitak hi in ah Houthi pen Israel ten thuk kik nai lo hi. Tua ciang Kuwait te i airport defense system pen kisia hi ci-in ah Kuwait ten gen hi. Iran te i kapna hangin ah Kuwait te i vanleng tual maw, passenger gam khat le gam khat kizopna vanleng tual pen tu laitak ki defense kidal zo nawn lo ding hi ci-in ah Kuwait lamte in zong Iran te gal hanga siatna tuakna na na gen uh hi. US te i gal tawh kisai a Iran sungah kapna bel ahih leh nasia tak ma kap hi in ah US B-52 bom khia vanlengte zong Iran te huih lakah a leng hialhial mah hi in. Ahi zongah Iran te i missile lot theihna phualpite, ballistic lot theihna phualpite pen deeply buried and well protected ci-in ah a thukpi a kikoih in ah well protected limtaka na kidal tua underground leinuai ahih manin ah US ten haksa sa hi ci-in kigen hi. Iran te i President pa Masoud Pezeshkian in pen US te ahi zongin ah EU te ahi zong a mangkam vengte tungah laikhak khat na nang bawl in ah tua gal hanga mate supna tuak kha, vanman khanna tuak kha US gam mite ahi zong EU te ahi zong leitung mun tuamtuam a gamte tungah ci zawzen in ah tua dana haksatna na tuak uh pen ko ong tuaksak nuam hi lo in ah ko i gam khat thuneihna min ong do, ko pen gal tuak ka hih man un ah ko no ong do nuam hi lo in ah no ong haksasak nuam hi lo in ah tua gal hanga a piang haksatna pen the consequences pen a tuak kha hi hang ci-in ah Iran te i President pa Masoud Pezeshkian in thusuahna khat na na nei hi. Donald Trump in pen kal nih kal thum sunga gal kilemna piang ding hi ci-a gen pen confirm in ah piang hamtang ding hi mah ci-in Donald Trump in a na gen hi. In the interim, And they're also feeling a lot safer. What is the plan to bring them back down? All I have to do is leave Iran, and we'll be doing that very soon. And they'll become tumbling down. In bangzah donga gal kilemna piang ta ding hiam cih leh negotiations kam kihona zong bawl kul lo hi ci-in Donald Trump in gen hi. In cihnopna kap ding teng kikap zan khin ta, tu-in galkap teng sia, ballistic lot theihna teng sia, Iran te i kumpi zong kikhel ta ahih teh US te i sep ding om nawn kei in, Hormuz tui lampi a kihong a, a kihong kei zongin ah US te ciah ding. Tua dana Donald Trump ong kampau hi. A kampau dan hi pan sem ding maw sem lo ding bel en thei lo. Tua dana a khemna tawh a cih maw bang maw en gen thei lo in ah ama gen dana bel kam kihona zong bawl kul nawn lo. Hormuz tui lampi zong a kihon nop le hong, a kihon nop kei leh kihong lo. Tua Hormuz tui lampi pana meitui pai pen US te a ding buaihuai lo. Korea te, China te, Japan te. The United States, we don't need it. Europe needs it. Korea, Japan, China, a lot of other people. So, Tehran, for its part, has denied asking for a ceasefire. That's according to Iranian state television, quoting the foreign ministry. Europe ten na na hong lel un, no i meitui ding no na na la un. Tua dan a gen hi na, lam khat pan a gen leng zun nusiat ek nusiat a man nusia nuam ta. Tua pen Donald Trump i gen dan hi na. Zong ong piang mai kha thei ding hi, kigen thei peuhmah lo hi. Ai zong lang galkap la puak beh zel, kiciah ding hi la ci zel in, koi dan ong pai ding hiam kigen thei kei. Iran ten a genna bel Trump ceasefire pen false and baseless, a khial le khiatna nei ngiat lo, galveng nang a genna hi ci-in ah Iran ten na na deih lo uh hi. In US te State Secretary Marco Rubio in zong na na genpih in ah, We're going to finish the job here. As I said, we're very, very close to achieving our objectives on all of these things that I've outlined. But I do think, unfortunately, we are going to have to re-examine whether or not this alliance that has served this country well for a while. Iran te air defense huih lang gal kidalna teng om nawn lo, tuing galkap teng om nawn lo, missile lot theihna teng om nawn lo ahih manin ah tua gal sungah hih ding om nawn lo hi ci-in ah Marco Rubio in zong Donald Trump i thugenna na na thukimpih hi. Tua ciangin ah April kha ni 1 ni-in ah UK te i Daily Telegraph a kici hih newspaper maw, thuthang suahkhiatna sungah Donald Trump in comment a na piakna bang na gen hiam cih leh, US ten NATO nusiat ding pen, NATO kipawlna panin paikhiat ding pen limtakin kingaihsun hi ci-in ah Donald Trump in confirm na na pia hi. Was strongly considering pulling the United States out of the alliance. Trump says NATO isn't doing enough to help the US in its war with Iran. In Donald Trump in pen NATO sung pan paikhiat ding tua kumpi tam nihna ong ngah ciangin ah a gen toh zel hi-in ah, tua April kha ni 1 ni zongah Donald Trump in news sungah a kikhahkhia dingin ah tua thu na na pulak hi. In tua gal kidona sungah NATO ten ong huh lo, en pen NATO te bekbek huh den kei. Europe te gambit nang US ten vaipuak laksak napi hangin NATO ten ong huh nuam lo hi ci-a Donald Trump in a mawhsak hi. US te State Secretary Marco Rubio in bang na gen hiam cih leh, After this conflict is concluded, we are going to have to re-examine that relationship. We're going to have to re-examine the value of NATO and that alliance for our country. Ultimately, that's a decision for the president to make, and he'll have to make it. Or not, this alliance that has served this country well for a while is still serving that purpose, or is it now become a one-way street where America is simply in a position to defend Europe, but when we need the help of our allies, they're going to deny us basing rights and they're going to deny us overflight? Tua gal sungah NATO ten ong huh lo ahih manin ah, gal ong ven khit ciangin ah NATO te le US te kizopna pen limtaka examines maw, sitkikna, bawlkik ding kisam hi. En pen Europe te i gambit nanga huh tentan in, ahi zong tua galvai pen amau ong huh lo, ahi zong gal pen a veng ding hi ta. Tua ong veng leh US te le NATO te kizopna pen check kik ding hi ci-in gen hi. Paikhiat ding mah hoih hi bel ci lian kei, Marco Rubio in limtaka ngaihsut kik ding hoih hi ci-in ah Marco Rubio in na gen hi. Tua gal ong kido ci lian ciangin ah Canada te i kumpipa Mark Carney in tua gal pen ei ong kikumpih zong hi lo, surprise attacks Israel tawh tua dan a na bawl ziau hi-in ah i huh nuam zong kingah lo hi ci ahi zong. Tua ciang Donald Trump in gal pen kizo ta hi cih khawng gen, UK te kiangah ong huh un cih khawng a na gen tel ah UK te na na huh tuan lo. Kuaman galkap na na puak vet lo. Tembaw zong na na puak lo. Amau in galphualte nangawn US te tungah zat ding na na phal khol lo uh. Tua dinmun ah ong tun takteh US te le NATO te i kizopna tua ciang ong tung hi. And I've always said NATO's a paper tiger. And I've always said we help NATO, but they'll never help us. Trump says NATO isn't doing enough to help the US in its war with Iran. Tua ciang UK ten bel a tawpna lam tek a galphualte uh zang thei uh teh ci-a genin, ahi zong i gen zelsa Donald Trump lungkim nawn lo. Gal zawh khit khawng cianga tua dan nong zatsak uh pen lungdam mahmah ung, ahi zong kisam nawn kei ung. No i gal tembawte pen US te a tawh gen lehang pen toys maw, kimawlna tawh kibang lel hi. Tua za UK te a na phin hi. Tun April kha ni 1 ni-a London i cih pen UK gam maw, UK te khuapi hi-in ah, London tua Telegraph sungah Donald Trump in tua dan a laisuahna ong neih ciangin ah UK te i Prime Minister pa Starmer in bang na na gen hiam cih leh, Firstly, NATO is the single most effective military alliance the world has ever seen. And it has kept us safe for many decades, and we are fully committed to NATO. NATO kipawlna pen leitungah a om ngei khempeuh gal kipawlna sangin ah a hoih penpen, a thupi penpen gal kipawlna hi ci. It kept us safe from many decades. Tua gal kipawlna in ah kum tampi sung bitna daihna ong pia hi ci. Secondly, that whatever the pressure on me and others, whatever the noise, I'm going to act in the British national interest in all the decisions that I make. And that's why I've been absolutely clear that this is not our war, and we're not going to get dragged into it. Ahi zongin ah, whatever pressure over me, bangzah ta in kei tungah pressure ong kipia ta leh, others and noise maw, kei tung bek hi lo midangte tung ahi zong tua ciang noise, tua dan kampau nia nuana ahi zong tampi a om phial zongin ah, kei khentatna khempeuh pen UK gam mite i hamphat nang bek kisem ding hi ci-in ah UK te PM pa na na gen hi. I have been absolutely clear. Siangtaka kong gen zel sa mah bangin ah, this is not our war. Tua pen UK te gal hi lo hi. We are not going to drag into it. Tua gal sungah kuaman ong kai zo lo ding hi ci-in gen hi. Cihnopna Iran gal peuhmah a pen UK ten cikmah hunin kido lo ding hi. Tua gal pen ei gal hi lo hi ci-in ah Donald Trump in April kha ni 1 ni a lai suah khit ciangin ah British te PM pan tua dana na na thuk kik hi. In Trump in a gensa hi in ah, NATO must learn to fight itself. Tua i langkhat siah bel NATO ten gal do dan no le no in na na sin un cih khawng a gen hi. 2025 bei lam khawng a zong i gensa mah bangin ah Donald Trump in NATO pana amah paikhia nuam. Thakhat a paikhia thei lian lo ahih cianga Congress te approval khawng na kisam ahih cianga, thakhat a paikhia thei lian lo ahih cianga NATO sunga mate galkap mang a sem US gam mite, tuate khempeuh a nasep pan khawlsak ding, ciahsak ding, tua dana lam tampi tawh a tot hi in ah, unity is strength mate, kipumkhatna pen thahatna hi cih pen US te le NATO te sungah tua laitak dinmunah tua zahpi a kimu zo lo hi. In i gen zel sa mah bangin amau i buaina hong kipatna taktak lian pen a masa pen Israel vai mah hi in ah, Israel le Hamas te kilemna bawlna ah US te le NATO te tu le kel bang kilem thei ngiat lo. Tua ciang Russia Ukraine gal vai ah US te le European te i muhdan pen tu le kel bang linlian kilem thei ngiat lo. Europe ten Russia do nuam, US ten Russia do nuam lo. Tua ciang Greenland vai Donald Trump in sen khat ong khangto lai ci ni e, Greenland pen la ziau ding manta. Tua dana ong pau takte US te le NATO te i kizopna pen tu le kel bang lian. Tun Donald Trump in Venezuela style tawh Iran lak sawm zo lo. Kha khat val gal ong kido khin ta. Hi lian zo taktak hang cih lian pen om nai deuh lo. Tua zah gal do a buai mahmah leitung van man khanna pen Donald Trump kimawhsak dinmun a om. Tua laitaka NATO ten US te pen huh vet lo, kuaman huh lo, Japan, Australia te ahi zong, Korea te ahi zongin US a huh a om loh takte NATO te pana paikhiat dinga Donald Trump in a ngaihsutna pen ong khanto hi in ah, ahi zong UK te PM pa in bel cikmah hunin tua gal sungah kipa lo ding hi cih mah ong confirm hi. Donald Trump i cih pen right wings, taklawng te ci ziau ni maw, right wings hi in ah, right wings deih lohna lungphona pen nung deuh mahmah in ah, UK gamah a nasia pen piang hi. US gam sungah zong piang in ah, leftist ci mai ni maw, tua dan gal khawng kul kei, leitung i cih pen suakta taka om ding hi lel hi ci a mate, mimal deihna ultungsak a, suahtakna ultungsak, biaknop bangbang bia ding, i neknop bangbang ne ding, i ut bangbang a om ding, kei pumpi kei thu cih dan a om leftist veikhoite i thu ngaihsutna in ah Donald Trump hun khit teh leitung ong thu zawh khak ding, tua zong a ngaihsut huai thu khat hi. Politics lam a genten bel a genna ah Donald Trump in Europe le NATO i cihte pen punching bag, punching bag cihte tua boxing khawng a kitum dingte i boxing a kituk taktak hun ma a kisinna a tuk Pawlkhat ten a sungah bang koih kithei lo mate, sehnel khawng ip sungah koih a tum khawng zong pawlkhat om ahi ve. Tua dan a kisinna a tup punching bag. Tua ciang mi khat tawh lampi a kitawng heh mahmah. A tua a heh mahmah a mipa la tum thei lo ahih cianga ciahcing tengin a inn a tua punching bag pen a hehna that tawh tum gawp tua dan. Trump in pen EU te le NATO te pen punching bag a zang nuam in ah, ahi zong EU te le NATO te a ngah loh ciangin ah Donald Trump in paikhiat ding a gen hi cih dan a gen om in, ahi zong Donald Trump lam gen le hang zong lah US te lo siah lah NATO sungah sum tam a pia zo pen cih om tuan kei mah. US te hang mah hi zaw, US beel ma mi a om hi mah, zahzah man sinsen hi. Tua zah no ko ong beel hi buang no teh ko cih bangbang mang un, ko ong huh un, ko i cih bangbang ong khentatsak lel un a ci nuam hi in ah, tua pen Donald Trump lam pan man lel hi. Ahi zong a NATO lamte pan gen leuleu le hang gam khat i cih pen mate, ei pen a kipawl hi bek a, no i khutnuai a sila ding cih bang hi tuan lo. Khat le khat kizahtak ding, kithupi sim ding kisam hi, ci a gen hi in. Germany te Chancellor Merz bang i thugen dan hi leh, European te lo tawh, NATO te lo tawh US pen gamla pai zo tuan lo ding hi. US te NATO kisam a, NATO te zongin US kisam hi. US ten EU kisam a, EU ten zong US kisam hi. Tua dan a kigen tuak uh hi. Sumbawlna lamah zong kikang tuak, gal lamah zong kidemna om tuak, ngaingai hi. Politic lamah zong kidemna om tuak hi. No i NATO European gam sunga tua a gambel mite na ut bang uh a na lutsak khawng uh pen na gam uh a muat lel ding hi, cih dan amau a na kici setset hi in ah. Tua sua ka phawkpak Syria kumpipa Germany gam ong paina bel, Germany te in ah Syria gam pen hoih khin ta ahih manin ah Syria pan a Germany gam a gambel a ong pai mite 80% pen kipuak kik ding hi ci-in gen hi. Tua bel ahih leh 2025 kumin zong Germany ten a gensa hi. A diakdiakin ah Australia gam a tua Jews mite thau tawh kikapna ong pian ciangin ah hih gambel mite misual hi ci a mate, Germany ten puak kik ding a gen hi in. Cihnopna tua dan a gambel mite ut zahzah la, mi ut zahzah koih cih pen gam ong susiasak hi ci a gen hi in ah, amau i thu ngaihsut zia pen Europe te le US te tua zahpi a ong kituak nawn lo dinmun a omna pen ong khangto semsem ahi hi. Tua ciang sumbawlna lamah gen le hang zong Germany te, UK te, France te, Spain te cih khawng Sen gam lamah na na pai in ah, makka ni mahmah hi zong Canada te, US ten tua zah siah ong lak leh Sen tawh kibawlna pen a hoih a puahto kik ding, tua dan dinmun dong a ong pai hi in ah, tua 2025 khawng a US te i bank a mate, bank tawh kisai a gol penpen a nei Jamie Dimon i thugente pen a man mahmah hi. Donald Trump i nasep ding pen bangbang ahi zongin ah, nang i partner, na kibel pawlpihte tawh na kikhen loh nang tua pen limtakin len in. NATO te tawh na kizopna pen kitatsak kei in, ci a interview na a gen hi in. Cih ciang amau zong bel pil veve ding e maw. Ahi zongin ah tua 2026 hun ah tua ciang dinmun ong tungto hi ci in ah, koi lam man koi lam khial cih gen kei ning in ah, Trump i thusuahsakte, UK te PM pa i dawn kiknate zong kumpite thugente tua a gen hi hang. Tua ciangin ah April kha ni 2 ni pen UK gam ah tua Hormuz tui lampi a kihon theih nang tawh kisai gam 35 gam in ah thu kikupna lianpi nei ding hi. A diakdiak Europe gam teng le nitum gam teng hi zaw in ah, ahi zong tua munah tua thu kikupna sungah US te sam lo hi, UK ten. Bang hang US te sam lo hiam cih leh tua gal sungah US te amah a pa lian ahih manin ah Hormuz tui lampi a kihon theih nang tawh kisai thu kikupna sungah US kisam lo. Tua leh Asia gam lam pan kua teng pai hiam cih leh Korea pai ding, Japan pai ding, Africa lam pan Nigeria pai ding hi. Asia gam lam pan Sente sam lo. Bang hang hiam cih leh Sente pen amau i tembaw pai thei lel a ci hiam, tua i kei leh Senten Iran bang ci ding hia, huh hi ci a ngaihsun hiam kigen thei lo in ah, Sente sam lo hi. India zong sam lo hi. India zong Iran te tembaw Iran ten paisak lel hi ci hiam, tua i kei leh bang hiam gen thei lo in ah na na sam lo hi. In amau teng in gam 35 in Korea, Japan, Nigeria khawng le US pa lo, China, India pa lo a kam kikup khawmna hong bawl ding un ah tua Hormuz tui lampi a kihon theih nang thusuahna hong khahkhia ding uh hi. Tua dana amau i thu kikupna bel ciamnuih le cihta i gen zel mate. UN te i thu kikupna le thusuahna cih khawng thu a kisim thei hi kei, amau pen thu bek a suah thei cih mah bangin bangzah tan lai a khahkhia zonga tua Hormuz tui lampi a tembaw a khak migilote pen a thau tawh pai a va do kei a, a hep kei leh kihong khol lo lel ding. In a thu a kikum in ahi zong tua thu kikupna hong khahkhiate bang hong gen ding hiam cih leh bangbang le ko US te tawh a kipawl hi lo, ko pen no hong do peuhmah lo, ko i military base khawng a hong leng mate, na thautangte bek uh hong kapkhiatsak ko uh teh bangbang le tembawte hong paisak unla sum na deih zong pen ung cih lam khawng a Iran ma et pian a a huh lam a hong pai le bel a tembawte hong pai thei ding. In tu laitak Hormuz tui lampi kantan nuam a a om tembaw pen 1000 bang hi ci ahi ve. Tembaw khat tung a meitui pen peipa teng 10 kim bang a kipua zihziah, peipa teng 15, teng 20 nangawn dong a pua om. Tua dana tembaw golpipi pen 1000 kim bangin tun ngak. Tua ahih ciangah Donald Trump in tua pen vengsak nuam. Ahi zong Iran ten pen tua gal kilem nang pen a khiatna om kei ci khaktan. Hormuz tui lampi pen Iran ten control lian. Tua ahih ciangah Korea te, Japan te, Asia gamte ahi zong, nitum gamte ahi zong meitui cimawh uh. Sente le India te bel haksa deuh napi in ahi zonga Russia pan amau la thei. Tuan emergency meeting kikupna lianpi hong bawl ding uh hi. Tua dana kikupna bawl veve pen India te khawng tua i kei leh China te khawng na na sap bawl lel hi le zong Iran in tawmkhat a lampi zong honsak baih ding ci ni. Ahi zongin ah leitungah a hau pen a khatna US, a zom a China, Russia, India tuate sam lo a thu kikupna hong bawl uh hi in ah koi ciang hong tangtun to ding hiam kigen thei lo hi. Ci-in ah tuni ta Tanet Channel panin ah leitung thupiang tuamtuam a gen to hi hang. In tua i gen diakdiak bel ahih leh Israel te i Paisan pawi zumkhak hun sungin ah Israel te gamah Iran te nasiatakin kapna na na bawl. Israel te zongin Lebanon ahi zongin ah Iran gam sung ahi zong mun 400 val bang na kap. Ahi zongin ah Iran te i uranium kisia lian hi cih pen tu dong a gen kuamah om nai lo. Donald Trump in kal nih kal thum sunga gal kilem ding a gen pen kipsak gen to lai, sep ding om nawn lo ci-a gen. Iran ten tua pen a zuaupi le khiatna nei ngiat lo hi ci-in na na thuk kik. April kha ni 1 ni-in ah UK te i newspaper sungah Donald Trump in ah NATO pana paikhiat ding gen. Marco Rubio in zong tua gal pen veng ding hi ta, tua gal a ven ciang US te le NATO te kizopna pen limtaka checking bawl kik dingin kisam hi. En pen NATO te Europe te huh napi hangin ah amau ong huh lo hi ci-a gen hi. Tua pen UK te PM pan a kam mahmah tawh na na thuk kik in ah tua gal pen ei gal hi lo hi. NATO pen nidangin ah gal kipawlna a hoih pen hi ngei a, kum tampi bitna daihna ong pia hi. Ahi phial zongin ah tu pan kipanin ah ahi zongin ah tua sung peuhmah NATO gal hi lo ahih manin UK te kihel ngiat lo ding hi cih kong gen zel sa mah bangin ah ong gen ing ci-in ah UK PM pa i kam mahmah tawh a na thuk kikna le tua gam 35 UK a meeting ding vai a gen hi hang. A tawpna in ah India te in ah Burkina Faso ah haksatna tuak, gilkial dangtakna tuak mite a dingin ah buhtang tan 1000 huhna puak ding hi ci-in kigen hi. In Burkina Faso pen zong gen ngei hang in ah ukna buluh ahi ve. Ukna buluh gam hi in ah nitum gamte tawh kipawlna cimtak a, ko Burkina Faso ah sui maw kham tampi piang napi in ah tua kham tawh France ten hauh lawh, UK ten hauh lawh napi in Burkina Faso ah mei nangawn tang zo lo hi ci-a a thu a maw, tua ukna buluh pan a mai nai ngaisak a tawh gen hi. Ukna buluh khit teh bel khangto zaw deuh ci-a gen om, Sente tawh kipawlna lamah hong pai in. In India ten tua Burkina Faso ah ukna buluh gam a ci ni ei, nek ding dawn ding a haksa mite tungah buhtang tan 1000 huhna puak dingin ah India te na na gen hi. Huh phei cihte mawkna pia lian ahi lo hang maw. Tua dana na na paisak inah India te in zong amau i lungsim khat sungah tu laitak sansan pen US te tawh kipawl ding le NATO te tawh kipawl ding sang i British lam mah ah kipawl zaw leng hoih zaw ding hi ci a ngaihsutna zong na na om mai thei hi. US te i foreign policy, gamdang tawh kizopna amau i policy pen not reliable, zahza muan theih tak lo hi. Thu bangin pai lo a ut hunin kikhel thei hi cih khat na na om ahih cianga British lam mah a thahat nanga India te zong in tua dan mate na sem nuam hiam cih khat om in cin. Tuni tak i thugenna tua ciangin ah khawlbawl ding hiang. No i muhdan ngaihsutdan comment ah ong gen nuamten ong gen unla, Saturday nitak ciang pen i gelna bang a ong piang leh comment ah ong kigelh thu le late kikup khawm kikna nei ding hiang. Tua ciang ci ne leng guai lungdam mahmah ei leh mimal kim Topan thupha ong pia hen o. Lungdam ei.